Ministériu Saúde ho parseiru dezenvolvimentu inklui Sivitel hala'o enkontru parsiál hodi hala'o avaliasaun ba servisu iha kada entidade sira ne'ebé responsabiliza iha área bee moos no saneamentu. Sekretáriu Jerál Cruz Vermelha Timor-Leste, Luis Pinto hateten, Cruz Vermelha Timor-Leste nafatin iha komitmentu servisu hamutuk ho Ministériu Saúde, tanba servisu ne'ebé Timor-Leste halo ne'e aliña ho governu ninia planu no programa sira. Tanba ne'e bainhira implementa programa bee no sanitasaun, sira sempre koordena ho Ministériu Saúde, inklui mós apoiu sanitasaun no anas ne'ebé mak durante ne'e hala'o ona, liuliu iha área rurál. Tanba ne'e maka Cruz Vermelha Timor-Leste kontinua iha komitmentu nafatin para bele servisu hamutuk ho Ministériu Saúde. Servisu ne'ebé Cruz Vermelha Timor-Leste halo ne'e aliña ho governu nia planu no programas. Tanba ne'e maka durante ne'e kuandu bainhira ami halo implementa programa bee no sanitasaun, ami sempre koordena besik ho Ministériu Saúde, inklui mós ho bee sanitasaun no anas. Ne'ebé maka durante ne'e kuandu ami halo programas ne'e, tantu iha área rurál, no mós liga mós ba programa seluk-seluk ne'ebé mak relasiona ho oinsá mak halo jestaun ba bee, maibé mós ita ko'alia kona-ba edukasaun komunidade sira para oinsá utilizasaun bee, no mós oinsá maka bele saúde ne'ebé maka ijiene ba. Nune'e mós Diretór Jerál Tékniku Sientífiku INSPTL, Frederico Bosco Alves dos Santos hateten, papél importante husi Ministériu Saúde nian maka atu prezerva saúde públika ba iha komunidade. Ministériu Saúde durante tinan hirak ne'e, hanesan ita-boot sira hatene, papél importante husi Ministériu Saúde nian maka atu prezerva saúde públika ba iha komunidade. Entaun, iha ohin, Diresaun Jerál Tékniku Sientífiku, liuhusi Diresaun Nasionál Saúde Públika, ita-nia Departamentu Saúde Ambientál, ita organiza enkontru atu nune'e bele bolu hamutuk ita-nia parseiru sira, hodi bele diskute kada papél ne'ebé ke husi parseiru sira ezerse, atu bele kontribui ba iha di'ak, ba iha asesu ba bee, em termos de kualidade ou kuantidade, no mós saneamentu, para depois bele prezerva saúde públika iha nasaun. No enkontru hanesan hala'o kada trimestrál hodi update informasaun ba malu, tanba Ministériu Saúde iha papél oinsá halo sensibilizasaun ba komunidade sira kona-ba importánsia husi saneamentu iha sira-nia uma, liuliu iha sintina no labele soe fo'er arbiru. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.